Louis XIII est un roi fauconnier. Ses jurfaux apprennent par Marie à connaître les fouines. L'enfant, la régente, échappé grâce à lui, trouve l'autour moins dur et le renard moins fou. Il dresse des gibets et des arcs triomphaux. Il écoute en son cœur pluviner des brunes. Il semble clair de lune errant sur des ruines et dont les rayons froids sont pareils à des faux. De ce même mouchoir dont il cache la gorge, de ses mornes amours pleines de faux départs, il étanche le son chu du chef de 5 mars. Et sa noirceur de nuit touche aux rougeurs de forge, dans ce double vol fait d'une ombre et d'un fanal, sur ailes de corbeau, plumes de cardinal,